Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Novita Channel. Nah, dari video kali ini aku mau unboxing ya teman-teman, unboxing perjajanan saya online. Ya, beginilah nasib Mbak TKW yang jauh dari toko Indo dan alhasil belanja online. Dan ini perjajanan ya teman-teman, percoklatan. Ini merekomendasi banget buat jajan oleh-oleh welcome. Mari ikutin kesuranku ya teman-teman. Terima kasih. Online coklat ya teman-teman, biasanya coklatnya 3 kilo dan ini Ferrero nya 60 butir dan ini nastar kalau di Indo ya, kalau di Taiwan namanya Minsu. Nah, dan ini mochi ya teman-teman, ini mochi 1 fix wajib dan nastarnya 3. Nah, tuh online di Taiwan coklat buat oleh-oleh ke Indo ya teman-teman.